Ad nebdu s la revue de presse. D acu i d-yewwi uɣmis Compétition surtout. Akka tettwalim, akka d akini, la JSK en rodage à Istanbul, akka t-id-uran d akini. Donc, wwin-d ɣef Bada, encore solide. Mɛemmri testé dans l'axe, apparemment Mɛemmri yurar mliḥ iḍelli contre tarbaɛt-nni n l'Arabie Saoudite, umi qqaren Lxulud. Texṣer la JSK sin yiswiyen ɣer ulac. U Ouamri déçoit encore, akka t-id-wwin deg uɣmis Compétition. Ɛedlani, on a fait un bon match malgré la défaite, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna. Bahloul yugi ad yexdem les essais. Donc, voilà, yugi ad yexdem les essais. Donc, iban akken belli ur t-ttaṭṭafen ara netta ad yeqqim di la JSK. Ɛla ḥsab akka t-id-wwin d akini deg uɣmis Compétition. Donc, akka t-id-wwin d akini, en amical, Uxdud sin yiswiyen, JSK ulac. Les Canaries en rodage à Istanbul, akka t-id-uran d akini. Ɛla ḥsab Ɛedlani, nnan-ak on a fait un bon match malgré la défaite. Bahloul refuse de passer les essais. Voilà. Bencha, le seul à tenir l'intégralité du match. Voilà.